Simlana Polangkokta Pauriba P Singado Lausilaga Imung the Sanglakpada Maikai Salai Kang Namanga Leramba Nong Singado Hauzik team Nong Inasu Tarakli Matama Sidani Karong Adusu Masanu Piedo Pushan Yamung Tam the Paraprap Sanga E Tong Now Singado Sienalo Silly Karong na Mahaki Nupida Nupi Tong Now Singasi Sienalo Silibani Ado Pari Sakungido Nangamuk the Yemo Angang Masasin ang Marola Makapani No nga si Mao nga maniko nga sige no nga sigum labade handag sa hiya sige amok ta Hawasuri kaya da kan haitarak libano as kam daw ni sidi may say su khalagi salo nang sakungi thongado amok te yengro simla su hobe para prap sakum tamna sanga I mahang na sakum na sanglakpada nga sai makai nga silaga layram thongado kari tawraga layrami Punga sidi kanana bu tawribano ay bunga sai lonsilamdraba satlani ngasilaga thamlunaba satni ponaga tharamdra mali parprap sanga I maningthong ge ponado hek lonsin khibaga makhoi gi maninga domdagi laikaya sigi hoi khara ama kapna launabagi makhola matari I kainoni nong marak sidabo huisu amuk lairiba malini tawribasi pungsho shotana naba tari mapu sing sinako hui sing asi mayum na phajin punsindana thamba haitrabar khangdi asi haidena thongi ponado setna lonsan mayai kada sanga I karongna letana madi pudol singado phajina thangali aduga makhoi ahom mado phaksang ama tharaga puna phami karongna nupi asi anganga siamuk tapamo simla na anganga do pami Karong adu fuglaw na hawal I aduga makhoi kagi paliba thongna odugi manak tamna sanga I thongna odu hek hangdokpaga karongi masada kariguma saminama phangbugum tawri amuk panthadana thongna odu lonsinkri aduga mahaki nupi manak tamna sanga I isa Thoithoibi nangmuna sadu tumningbrani tummadi yadeko nangasunu phamula ima ipai khoyani wariya mata sagi Masanu piyado nathe halami aduga karongna yuma sigya koibada karino khangde ai sada samina madi fangi asing bairo aina suga sai maning thongado losin masatpani thongado ihang hang thoglaka leirami thongado hek losin khibagani maning da hui khara amasu leiba mali kapna launabagi makhonga ta na tai karino khangdeda ai khoi khullasi ai khoi yuma sida amuk kari tawrakadrebano Yuma sige koibada kariguma kharadi leiri masibo karam tawribano laitin bo oiribra taibang miya bo oiribro karongna masi ai munna khangli taibang ni na dinati nongthi nongba haibasiri laitin mathi fongmani aduksa mathakta ai khoina leiba khullasi singnung manda taba khul oibanina lairam tilam menman tadna leibanani maramasina Nongthi nongmangba matamdari saphonglak libasini masigi thoinai khoida kiningai leiti ai khoida su sokpa pangadaba leiti tawbadabo matamasida ai khoina thuklurabadi laya siga samu mayung yaroba tarabadi isada saibi sai thengna soiduna phangani afaba fataba haibaduna tonganbani masigi damang ai khoi wakhau nungnangadaba nati asalo nopi nongsu kana suri sak thongkat na batawrosi ai khoi puna sakhum madom na sangasi asumna karong makhoi tawraga hauzikti chakum tamna sangi masanu pi amadi karong ado phaksang tharaga phami makhoi yum madisu matamnaga thengsilakbana mamli tawri adubu leisariba letarn thaumaya madi budol singado ka khuding ngana thanbana tungan ngalami asum tawna makhoi yum munung ado numidangi matam nongna kana su matam asida nungaina leisarami Amarom na nakamdauri khulakpigi mayumdani thaimi adusu hauzik phauba khulakpigi mayum na leiri mahak su mayum da khange haidana tawku matam dudani nong asina kana phudi thok surak libasi hanba yadna leiri amarom da mazaro amadi maliya adusu mayum da lengna leiri makhoi na mayum hek yauksilakpaga nong mangsilakpa amadi nong su silakpa dusu aduma khauri makhoi ri numidange matam moirak labada masha singado kiti kirum tauna leinari maliyama di mazaro ado sak mai thaga nabi damak sakum tamna sanga ami adubu maliyana ita noksukana suri
ꯁꯥꯛꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯣꯡꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯊꯣꯡꯂꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯣꯡꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯔꯤꯌꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯊꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯗꯧꯔꯤꯗ ꯏꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯆꯨꯁꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯒ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯇꯥ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯁꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯡ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯣꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯣꯠꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯪꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯨꯀꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯆꯣꯠꯂꯤ ꯃꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯈꯔ ꯅꯪꯂꯛꯄꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯨꯡꯂꯥꯅ ꯍꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯝꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯌꯧꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯨꯟꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯟꯐꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯩꯔꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯔꯤꯡꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯅꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯇꯨ ꯊꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯪ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ ꯅꯆꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯇꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯅꯒ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯆꯉꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯥꯂꯤ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯗꯥ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯨꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯥꯟꯅꯔꯛꯑꯝꯗꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯅꯔꯝꯗꯦ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯇꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯔꯨꯡꯂꯥ ꯑꯗꯣ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯥꯎꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯅꯄꯥꯗ ꯇꯝꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯁꯥꯂꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯗ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯍꯩꯖꯥꯟꯅꯕꯒ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯆꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯃꯆꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯩ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯝꯐꯨ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯆꯩꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯡꯉꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯡꯉꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯡꯗꯥꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯀꯥꯁꯤ ꯆꯨꯔꯛꯀꯗꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯀꯣ ꯏꯇꯥ ꯃꯥꯂꯤꯌꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯃꯖꯥꯔꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯅ
ita ai shu khali bani mahang na kari gumba lak labadi ai khoi bo hana khangal lamuni hai bani adu hojik phau lak thri basi lakada ba mandri da nong singi phibam naga phata bani ai di tale ko ita narangi gum si tawrak labadi kamai tawdun hai bani ai di ta ba hai ba ngamaroi majaru na ita lairamo singai bak aso wa ma te lok thuk lokhi gi adu ga ikut asida sena pairaga leiga toini hensilak pa ka ya poti ai di thong hang tok laga thok ka doini adu ga lawai lim phu du da sanagi haidina khali bani ta lairamo malia do para sangkhri adu ga sakung ye phaglang na ngari ba singai bak aso ba ma pairaga thoi asum tawna makhoi ani ado laijari mama du sunga sigi numit asidi lakada ba mu maludri nongda siga asum na makhoi ani ado kina lairingai matama sida ngarang yama tawgum makhogi na kha sida kana gumba ma satpagi khongthang makhola ma tare i khongthang makhola sisu nong naga su bani ngarang ta khiba khongthang makhola duga ngasi tari basigadi khenari makhola sida khangli makhoi ani yado makhoi yungi akoi bade lairi basi lai nati taibang mini khaibedo tarak leba khongthang makhola do asum la aga malia gi kama pa sida saplepkri asum na toruk padani nupi masa makhoi ani adudi mihul thaul su khidri amok toy beloiri adubu mazaru adudi khara ki dabugum tawi makhul aduda singai bak adu sena pairaga thangatuna semaga leiri maliana ita khongthang makolado ai ki ka gi paglang ma pa sida lepkri kamai tawdoino mazaru na ita langano aina kutta pairiba singai bak asina karigumba paglang ase hokai labadi hektamak thonga doini ai sapu kana thongi ta madugi tamak karimata khalugano ai su saina phuba kan masiri angang oringai dige dumak pamaga lakpani madugi di pakat kanoita malia ge pakat sabadu mazaru na thamjinna bagi tamak khotnari matamasida yena khada lairi bamisak ado khawdembagum tawri asumna tawrokpada khangi makhoyani ado mapalde lairi basi nipani haibado adupu matamasida aseng miyoy ado khangningbana majaru adudi masado mapalda thoklaga yengingba amasu phawrami majaru na ita nang lerangera ai mapalda thoki mana de ngone laksaba ngamoi ai khuda pairi ba singai ba asina hektamak kanduini ita adu mahang hairibado maliana yaba kauba laikhiri upai leite mahaksu mapalda thoga yenguge hairabasu matana yadrabada asumna taunari ngai thonga lomdagi mama thaimi yamadi khunja miyoi khara amaga laklibado makhol tarakli hai bema thong hangu ima lakli as nong naga soli yembak tup lagani lakli basi makhoina hobi lakpada yena khade lairam liba misak ado leplam badagi maning adom senkri thaimei ga lakminari ba khunja makhoi amani su uri kanano arisi lebisi kanano lao adi song ta tanaru sila makoi ani yahum panthadana adumak nupa aduna sinkheba maike yadu tamna sinkri thaime yadu su pakhat poi kai poi imung tamna sanga i masana ga noi bani pakhat paga yada bani mahag adudi amuk toy beloi khri imung de hek sang hakpaga masanu pi maliyamani mazaruda karimada khantha dabi seithab haurak lami nakhoi yera khasida layam libado nakhoi kananu khangbra madu langam haibado choidun oirangbadi nakhoina karino amukuthi khrab miyoyado hek pulibado aidi mahaka naksina basung pam de matungna karigumba mahaka naksina wari sanaram labadi aina kaidobu ngamgi haibadu yengo yumda sangak labasu aini adi hayo asumna saulang amaga paraprap thokri yena khara tanakhri miyoyadugi khongulni thaimine thoga lirak libado nipa ani hom sen khrebaduna usilna sing yena khada lairam liba misak adugi makhong adu pairagi yalibani adu sakhang daba aduna khangauduna makhong aduna frang kawrum naga adu mak songa sakri sambal wangna kharibado asumna tawram maduda khunja makhoi khara adusu sauning wai kai boy tanadri sumang adomna tholi aduga aitai ma thaime khasik ta dengaibani yengo ai khoi khul asina magi makhong adu fabani mahangna setpa khangraugi maseni khul asina segairaga lehori basi makhong khongphak aduna kautharam laga adamak songlaga satkri sambal wangna khari basi pakhat poi kaibu mahak tiamok toy beloi khaba sani thaimaina phare ado asigumlaba thawdok asi
Matung thoklak na khoi na khara mateng pangbiu ko. Ai di nahan makai khangbi. Ngasi khangli basini. Isa nupi da mok ta hangi nahan makai taubra khaibado. Lao na khoi sung hak tai khoi yom masida lai ko. Aduga sat ke haira basu satlo. Nipa ahumni thaimai bu thilak li basi. Makhoi su imung tamna sangak li. Thaimai na masa nupi maliha gi mafamda siang na tamlamni. Adu maliana nahan makai tawi haibadudi. Mama gi mafamda haidok lamdi. Karigu makhairu abadi. Nahan makai kariga hairak tribano. Na khoi masi sinaraga tauribra haidana. Maral amok sisilakani kibadagi. Haidok tribani. Asum taunungi haki matung. Thaimai bu thilak lama khunja makhoi nupa ahomadusu. Adumak mayum tamna hankri. Hayenge numitagi. Khulakpi ga wari sarabu matung. Makhoi gi mayum masida. Yarek pa haibadu masu. Yanak hirami. Yum nagalana lana taabani. Singnung manungi khulga oibani. Mi fataba khara na kariguma lalong khara silabasu. Miyoi kaya hena khangnaba oidi. Mara masina. Mi yamna laitaba imung ama oirabadi. Mi yamna laiba imung dagi. Mi awam ani thongrak naraga. Yarek pa haibasi. Sanabi ama oira kadauri. Tamya thel khula sidasu. Asum tauna makhoi mama masa dasu numidangi matam thengla fawba. Pung nipal makai tarak labasida. Sak mayadu thagat kri. Hobe ni makhoi na tauri bado. Nipa ahumadasu mayum da hankibaga. Khulakpi gi manakta sangami. Aduga thokriba thokdok pumbado. Chithadana tamlum laba matu. Makhoi se mayum da hankirami. Khulakpi dudi amoka makok saba haibado oikri. Khulakpi sina singnariba adusu. Mamangi matamda fataba tawkiba larngamadu buni. Amarom da thaimai adusu. Masanupi asina. Larngam dinati haibado tasing haidokri. Larngam amuk taurong badar haibasini. Makhoi na amuk khajik chingnaribasi. Asum tauna numid asigi numidangdo adumak hokri. Adubu tamya thel khuldi. Mathangi numid fawba. Nong adu khikli tauri. Nong thi nongmangduna adumak lairami. Amarom dina tolen khoi mayumdani. Makhoi khul makhoi lamasidi. Nong thi nongma amadi. Nong subagi phibam amata laiti. Mahawk sago madumak numit adusu tarang thoi. Ayuk kipung tarit makhaya tarak pa matamasida. Tolin ado ngasidi khara yahaw theng na mikap thorak lami. Mama tharik ha aduna. Yung masigi tawada ba tabayang khangsing ado. Losin ba loy na magloy kirami. Mapa ato mga adusu ngasay na tabak amasat na bagay damak thokri. Tolin su hawzik na mikap thorak li. Karino da. Masigi matamasiba. Pung sibo ayaw raga layramli. Lucia dasu ngasidi ay ba hawdorak katra hayna khanbani. Adu ba hawdorak tine tauribasi. Hayna khibagi matungin. Ay oza tolhangi mayumda. Lainingthou Sanamahi ado yumda kausin na bagi damak sat kadabani. Hoy dahi. Yadrabadi. Hore numidang wairam sat pa hayduni. Asem na tulay na do hawat kri. Amarom dana. Samzayi mayumdani. Samzaya dasu hawzik phawa amay ba tulay na do laktabadagi. Hangda de hangluragining. Mahak sa tulen ni mayum tam na laami. Ayaw ki matam na tau haidana. Mahang na sukhan mani. Mahang na laklabada. Tulen di masaseng na layrami. Mahak sa manggolda. Tulen ni masaseng mo do. Loy ba ngay ba oy nilayri. Tulen su hawzik di loy ato na. Mapalang na tulog lami. Samzay na. Oza. Ay di oza si ayaw nganta na lakpi katra khay na kanmani. Ado oza na laktrawasi. Kari kudong tiba layra bagi haidana. Hek tamak hangba laksari basini. Ado oza hauzi hek tamak sat pa yaroira. Natragana kari karam tauba. Wazana haibiyo. Tole na ay se horel numidang wayam gumba laki haidana kanmani. Ngasi di hausu tengdokri. Ado hore numidang wayam wina taurasira. Kari kaiba laybagi. Samzay na. Kai di oza. Oza na pagani bu hayabadi. Horel hek tamak lakpiro. Ado oza horen si ay law bulak ura. Natraga na oza na adumak lakpiragira. Tole na. Yaran ay hek tamak lak lagi. Nang law bulak lagano. Wana bani. Karigi tanda lakpa nung ngay roy tribano. Ay hek tamak lak lagi ko. Hoy ado hoy rabadi. Nang suyaw ko. Horen mamdri ngay da. Pung mariga taraka mata maduda. Ay lak lagi ko. Asum na hayag labada samzaya dasu haraw adumak mayum da hankirami. Matamasida. Mahakinupi Lucia dasu. Sakum da sakmay tagan na bagay da makhonaramani. Ado bu sayrak asida mahak ado. Ikhang kangaw da na mabuk ado. Tinmaling mahorak lami. Lucina kapalaw bagi makota abada. Mangwon nilibla matolay na dasu. Sakum tam na sanga ami.
पाखत-पाखतनानि चांगलक्लिबदसु ममा थारिक थादसु मनिंग मया सिटप सेंबदो तौरगा लैख्रि महाकी लुसीना कप लाउरिबदो ताबा नथि आ मनिंगी कासिलादोमदनि महांगना सिटप सेंलिबा तौरिबदो ए लुसिया नंग कैदोरगे नबुक नारिब्रा लुसियादो कप कपतना आउ आई पुक्से यामना थिले इबुं आइबो अमुक्ता सगवत्पियो आई खांबा यामना वारी तोलेना होइसे असे ngayakte khanguse alao phamungda ngayakte hi pulao na sara nungai trabadi na saina haiba kaithogi na hakti yahau sunga na horongani ni ko lao asumna tolen pakhat mahake nupiya do samduna makhoi ka tamna pusila i Lucia do ngayake hipalam laga mahak adusu mama bu kauba maninga dom dala i mama tharik thaga loina duna Lucia manakta lairari mamong nupina tawri basi kariba oiriba tharik tha dusu samam naba amadi oirami amuk sumabuk ado thili haidina phamung aduda tharo maro oli aduga amukna morok asaba yam sakhibagi mongda mabuk sawatli thaijin chai haidina kapalaw su tawri khangba ngamagi wangmad lan khibagum tawri Lucia do asumna tharo maro oli ngai tolena desu mabuk sakli haibasida mabuk sakbu phana bagidamak hidak langthaksu siamaga amuk su pithai hek phabaga mabuk thinbal lengbadom hek tamak tawri kari tawraga fagadabano tolena dusu makok ado ingaw ngawi upai leite mahaksu mapa tomung kauruna bagidamak lakli tharik khana mahaki no piyado sangduna adumak lehowi tomungsu mahaki marup amagi mayumda thabak ama sathok lobani halakpada lambi lamhangda thengnari makhoi aniado parap mayum tan la ami makhoi ni yaurok labada Lucia do hausik teda masado ingthaki bada ngairi haidina tharik thana senaduna leirami Lucy khara phare tabada tolena su sur asangum khondu i aduga ima aphabu phakhrabadi phari adu mangona tawri basi masibu kari oiga doribado aidi wakhalga amata lama phangri deima adu ima asigumba thalep lebinupi amada mabuk thinba lengba sakpa tawri basi masiguma yengba heba miga leibrani ma hidak langthak tharabadi soiduna phagani khalido tharik tha sungai hakti wakhal tawi aduga asigumasi aidi khangdini mamangi matamda asumaina tawi haibasi amukta tadri hoi mabuk nai haidina ngai haktang gadi tawi yawi nama ai sumangai nahakna taibang khongda jingai da puk asinabadi adumak tawri bani adu mangi asigumadi amukta tawrida hoi phare ai hore ne ine tombi hoida selaga kari no hektamak hangluba haiduni makhoi di ahal nina masigi maramse khanglam masu yai phaneyamdi koirabani imau nupina tawre basi aisu miyo yamateda kangthokti hore di hektamak hanglurage ko imau nupina sak thongkalam libado madubu kamai tawribano ai yenglokhigi adoi bungo nahak imau nupi asigi manaktagi lamna sathiganu ko adumak manakta lengdana laigadabani ngasigi numit asidi asi hairaga tharik thadasu sakhomna sak thonglibado yengsenba sangkhirami matamdi housing khibana hausikti numit asigi numidang oirangi matamado yauksilaklami numidang oirangi pung mari makhaiga tarakpa matamado yaurqi amaromdana tolangi mayomdani samjaya madi makhogi imung manung miyoi singalusu thabak sathok nagadaba kaya adusu ngasigi numit asidi thabak amat sathok naramdi ngasaidigi tole lakpa wana ngaijari pung mari makhai taraklaba matam asi phawba laktabada laklaroidra haibagi wakhalda makhoi singi masada singnaba ama poi karinoda mahangna lakani haibani pung mari aswaida lakani haibani augzikti mari makhai tasilakli aina lawba laki hairabasu lakanu hairakhibani baba maiba tolena do lakadaba matsilaktreda adu ai khoi karam tawsigi ngasidi numisu yamna phaba numit amari oi kariguma Lainingthou Sanamahi asi ngasi kausin mangamlabadi afaba yai faba oigani haidana ahal lamal sinasu hainaba amadi laido aina sum hangjabada tolana dusu nungsuk nungjanaragalai adudi karamna tawsigi hauji phawba laktrabadi lakani haibadi thajadri mayumnaga kari kudong sadabaga lairaba sanu pharibago ai hektamak laibak yenglagi karigumba aina thawasi pangwari yarabadi
Lainingthou mahangna sanbirabadi yum masida kauksanba mahagi phama langna hanugumna langhanba haibasi ngamasu yaida chalo imungda na khoi leiruro ai kari no lagi polam seram khara langi kaisu thudokpadi sangadaba natida aina hanadagi sijinnariba posai singa sidagi hekta lauthokpa yaragadabani na khoi imungda lengdana layuko mayai kagi thongasi hangdoklaga thamgadabani yarabadi aina kauksilaglaga domang Lainingthou mahak ado Ema Leimarel sidabiga tungda mangda sangminarakadoribani asumna haiduna masamasu singado imungda lengdana laihankri aduga tolhanado numidang oiramgi yasangnakpa matamachida lai adu kauksanmada sangadaba polam seram singado yangkok thakta hapi aduga makhogi sumang matolda phamaga iyuma sigia koibada koyeng yenga ami mamit adu amuk wishan makot ani lonaduna lairon tilon kaya shonduna Lainingthou Sanamahi adu yuma sida lengsilaknabagi damak thawni jari Asem na hanjen taurabasu shamin khajikta phawba phangba kauba leiramdi thauza lanbu kubiraktre khan mahak sumamit adu pangthorai aduga laigi polam seram adu pai yum madugi yena khalu kha amadi maning maya koina sattuna Lainingthou mahak adu inkhola si kada waite leiribanu haiduna yengba haurak-lami mahak ti laigi matik mayai senba amaiba ama adumak oirabanina mamit lai uba ngambagi matik mayai dusu adumak kharadi seli asum koina yum masiya koibada yengmakpada ikhang khangawdana mahaki mamita masen marang oina uba haurai Lainingthou Sanamahi amadi Ema Leimarel sidabi aniyado makhoigi maningi inkol suthekta sambal siagi suthek aduda hauriba sauraba Uningthou pambi adugi mathakta famdengba tonglibadu uri Lainingthou Sanamahi amana Uningthou pambi adugi sauraba phajraba usamada famdengba lei aduga nakalgi usamadana Ema Leimarel sidabido famdengba leibado mamit mangna uri madubu ubada tolhan adudi masadu thakthangni i masin marai ado ipha phasinbagum ipun punsinbagum tawri mapi rasin lai pairiba polam seram singado leimai thakta thammi yangkok ado makhot ani lonaduna Uningthou pambi aduna hauriba maike ado boying puniem jari masado amuk toibo loiri mamangi matamda saktam sangkholaba Lainingthou Sanamahi amadi Ema Leimarel sidabigi saktamasi ngasigumna mayek sengnadi udri ngasi uribadisu mayek kahina sengmanati masen marang oina ngalaba mangalgumna adumak uribani tolhan adu masilda mapi rasen thamoi singna haijarak-lami he Lainingthou Sanamahi nasaina soikiba lankiba kaya yaurabasu nahangna nakan thongna ngakthokpi ko Lainingthou nasana haijaribasi punem jaribasi sanbirabadi nasaigi mongba sangaya sida lengsin biraklo Ema Leimarel sidabi namana sa nimak lengsin biraklo nasaina ima ipa ni kaidongpam oiriba phamba langasi sengdok saraga leijarabani mamangi matamda ihangna amanga soikiya tawkhrabasu ngakpiu ko nasa amuk hana aduguma tawjaroi asi haiduna makot ani lonaduna khuruk khudakun punem jarai adubu angakpani mahagna sumna tawrakpada Lainingthou Sanamahi ado asau khami maihobugum tawre masado mamangi matamda tolhana tawkhiba fataba mayamado ngakpipam sungdok thoktraba maralama oiribani Lainingthou Sanamahi ado mangaloi kayoi Uningthou ki masaduda famdengduna leirammadagi yamna ngalaba numit-ki mangal-dagi hena ngalaba fatlauna khangap khablai aduga thangna mikupta sengmang khirami Ema Leimarel sidabi makhoi animakto Asem na tawraklabada kubang sangru tara lonaduna punem jarama tolhanadu mamit adu pangai mahagna amuk yengbada mahaki mamitta Lainingthou Sanamahi amadi Ema Leimarel sidabido ukhiri kari matawno siri Lainingthou mahangla ayasibo asuki matik yengthiraba nasai na langjakhiba pumbadu ngakpiu ni Lainingthou kari matawno siri yararoi aigi mapoga simagi aina tawkhiba langjakhiba mayamaduna Lainingthou mahaknabu ngakpiba ngamdri yararoi aigi ikhutmangna khatkibaga pangkak oirabaniko aigi nupi ibelayado madu pumnamakna isasida Lainingthou Sanamahigi ayapa misay laibagumna tawri karino
ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨꯞ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯑꯣꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯆꯔꯤ ꯇꯣꯜꯍꯟꯅꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯝꯖꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯔꯞ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯁꯤꯟꯖꯔꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯣꯂꯩꯅꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯇꯣꯂꯩꯅꯗꯨꯗꯤ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯅꯥ ꯂꯩꯍꯧ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯧ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ